Hră tal sa Y-Yôhan čih. Kdrêč 1. Klei blŭ hdĭp. Êlan 1. Kâo čih djŏ kơ klei blŭ hdĭp, klei anăn mâo mơ̆ng mphŭn dơ̆ng, klei anăn hmei hmư̆ leh, klei anăn ală hmei ƀuh leh, klei anăn hmei dlăng leh, leh anăn knga hmei ruêh leh. 2. Klei hdĭp anăn bi êdah leh, leh anăn hmei ƀuh leh klei hdĭp anăn, leh anăn hưn bi sĭt kơ ñu, leh anăn hưn kơ diih klei hdĭp hlŏng lar anăn dôk leh mbĭt hŏng Ama, leh anăn arăng bi êdah leh kơ hmei. 3. Klei hmei ƀuh leh anăn hmư̆ leh, hmei hưn kơ diih msĕ mơh, čiăng kơ diih dưi mâo klei bi mguôp mbĭt hŏng hmei, leh anăn drei mâo klei bi mguôp anăn hŏng Ama, leh anăn hŏng Anak ñu Yêsu Krist. 4. Leh anăn hmei čih klei anei čiăng kơ klei mơak drei dưi jing klă. Aê Diê jing klei mngač. Êlan 5. Snei klei mtô hmei hmư̆ leh mơ̆ng ñu leh anăn hưn kơ diih: Aê Diê jing klei mngač, leh anăn hlăm ñu amâo mâo klei mmăt ôh hơăi. 6. Tơdah drei lač drei mâo klei bi mguôp hŏng ñu, êjai drei êbat hlăm klei mmăt, drei luar yơh, leh anăn amâo ngă tui si klei sĭt nik ôh. 7. Ƀiădah tơdah drei êbat hlăm klei mngač msĕ si ñu dôk hlăm klei mngač, drei mâo klei bi mguôp hdơ̆ng drei, leh anăn êrah Yêsu Anak ñu bi doh hĕ drei mơ̆ng jih jang klei soh. 8. Tơdah drei lač drei amâo mâo klei soh ôh, drei mplư drei pô yơh, leh anăn klei sĭt nik amâo dôk hlăm drei ôh. 9. Tơdah drei hưn klei soh drei, ñu jing sĭt suôr leh anăn kpă, srăng pap brei klei soh drei leh anăn bi doh hĕ drei mơ̆ng jih jang klei wê. 10. Tơdah drei lač drei amâo tuôm ngă soh ôh, drei mjing ñu luar, leh anăn klei ñu blŭ amâo dôk hlăm drei ôh. Kdrêč 2. Krist jing pô mgang drei. Êlan 1. Ơ phung anak điêt kâo, kâo čih klei anei kơ diih čiăng kơ diih amâo ngă soh ôh. Ƀiădah hlei pô ngă soh, drei mâo sa čô pô mgang dôk mbĭt hŏng Ama, Yêsu Krist pô kpă. 2. Ñu jing pô bi doh klei soh drei, leh anăn amâo djŏ knŏng kơ klei soh drei ôh, ƀiădah wăt kơ klei soh jih lăn ala. 3. Hŏng klei anei drei dưi thâo sĭt kơ drei thâo kral ñu leh, tơdah drei gưt klei ñu mtă. 4. Hlei pô lač, kâo thâo kral ñu leh, ƀiădah amâo gưt ôh klei ñu mtă, jing sa čô luar yơh, leh anăn klei sĭt nik amâo dôk hlăm pô anăn ôh. 5. Ƀiădah hlei pô gưt klei ñu blŭ, klei pô anăn khăp kơ Aê Diê truh leh kơ klei klă. Hŏng klei anei yơh drei dưi thâo sĭt kơ drei dôk hlăm ñu. 6. Hlei pô lač ñu dôk hlăm Yêsu, brei ñu êbat msĕ si Yêsu pô êbat leh. Klei mtă mrâo. Êlan 7. Ơ phung kâo khăp, kâo amâo čih kơ diih klei mtă mrâo ôh, ƀiădah klei mtă hđăp diih mâo leh mơ̆ng mphŭn dơ̆ng. Klei mtă hđăp anăn jing klei blŭ diih hmư̆ leh. 8. Ƀiădah ăt kâo čih kơ diih sa klei mtă mrâo, jing sĭt hlăm ñu leh anăn hlăm diih, kyuadah klei mmăt dơ̆ng êgao tuč leh anăn klei mngač sĭt mtrang leh. 9. Hlei pô lač ñu dôk hlăm klei mngač, ƀiădah bi êmut kơ ayŏng adei ñu, ăt dôk hlăm klei mmăt yơh. 10. Hlei pô khăp kơ ayŏng adei ñu dôk hlăm klei mngač, leh anăn hlăm pô anăn amâo mâo klei bi têč hnêč ôh. 11. Ƀiădah hlei pô bi êmut kơ ayŏng adei ñu dôk hlăm klei mmăt, êbat hlăm klei mmăt, leh anăn amâo thâo ôh ti anôk ñu nao, kyuadah klei mmăt bi bum leh ală ñu. 12. Ơ phung anak điêt, kâo čih kơ diih, kyuadah klei soh diih Aê Diê pap brei leh kyua anăn ñu. 13. Ơ phung ama, kâo čih kơ diih, kyuadah diih thâo kral leh pô jing mơ̆ng mphŭn dơ̆ng. Ơ phung êkei hlăk ai, kâo čih kơ diih, kyuadah diih dưi leh hŏng pô jhat. Ơ phung anak điêt, kâo čih kơ diih, kyuadah diih thâo kral leh Ama. 14. Ơ phung ama, kâo čih kơ diih, kyuadah diih thâo kral leh pô jing Mơ̆ng mphŭn dơ̆ng. Ơ phung êkei hlăk ai, kâo čih kơ diih, kyuadah diih jing ktang, leh anăn klei Aê Diê blŭ dôk hlăm diih, leh anăn diih dưi leh hŏng pô jhat. 15. Đăm khăp kơ lăn ala ôh, kăn khăp kơ mnơ̆ng hlăm lăn ala rei. Tơdah hlei pô khăp kơ lăn ala, klei khăp kơ Ama amâo dôk hlăm ñu ôh. 16. Kyuadah jih jang mnơ̆ng hlăm lăn ala, klei kđeh tluh, klei ală tluh, klei mgao hlăm klei hdĭp, amâo kbiă hriê mơ̆ng Ama ôh, ƀiădah mơ̆ng lăn ala. 17. Leh anăn lăn ala srăng êgao tuč, leh anăn klei tluh kơ lăn ala msĕ mơh, ƀiădah hlei pô ngă klei Aê Diê čiăng srăng dôk hdĭp hlŏng lar. Pô roh hŏng Krist. Êlan 18. Ơ phung anak điêt, truh leh mmông knhal tuč, leh anăn msĕ si diih hmư̆ leh kơ pô roh hŏng Krist srăng hriê, msĕ snăn mơh ară anei mâo lu phung roh hŏng Krist truh leh. Kyua klei anăn drei thâo mmông knhal tuč truh leh. 19. Diñu kbiă leh mơ̆ng ti krah phung drei, ƀiădah diñu amâo jing phung drei ôh. Kyuadah tơdah diñu jing phung drei, diñu ăt srăng dôk mbĭt hŏng drei. Ƀiădah diñu kbiă leh mơ̆ng drei, čiăng bi êdah klă kơ jih jang diñu amâo jing phung drei ôh. 20. Ƀiădah diih mâo leh klei pô doh jăk trôč êa ƀâo mngưi, leh anăn jih jang diih mâo leh klei thâo săng. 21. Kâo čih kơ diih, amâo djŏ kyuadah diih amâo thâo klei sĭt nik ôh, ƀiădah kyuadah diih thâo klei anăn, leh anăn diih thâo amâo mâo klei luar ôh kbiă mơ̆ng klei sĭt nik. 22. Hlei jing pô luar lĕ? Pô hngah kơ Yêsu Krist yơh. Pô anăn yơh jing pô roh hŏng Krist, pô hngah kơ Ama leh anăn kơ Anak. 23. Hlei pô hngah kơ Anak kăn mâo Ama rei, hlei pô hưn mâo leh Anak mâo Ama msĕ mơh. 24. Brei klei diih hmư̆ leh mơ̆ng mphŭn dơ̆ng dôk hlăm diih. Tơdah klei diih hmư̆ leh mơ̆ng mphŭn dơ̆ng dôk hlăm diih, snăn diih srăng dôk hlăm Anak leh anăn hlăm Ama. 25. Leh anăn anei klei ñu ƀuăn leh kơ drei, jing klei hdĭp hlŏng lar. 26. Kâo čih klei anei kơ diih, djŏ kơ phung čiăng mplư diih. 27. Ƀiădah klei trôč êa ƀâo mngưi diih mă tŭ leh mơ̆ng ñu dôk hlăm diih, leh anăn amâo yuôm ôh arăng srăng mtô kơ diih, msĕ si klei ñu trôč êa ƀâo mngưi mtô kơ diih jih jang klei, leh anăn jing klei sĭt nik, amâo jing klei luar ôh, tui si ñu mtô leh kơ diih dôk bĕ hlăm ñu. 28. Ơ phung anak điêt, ară anei dôk bĕ hlăm ñu, čiăng kơ tơdah ñu srăng bi êdah, drei dưi mâo klei knang amâo hêñ leh anăn dôk kbưi mơ̆ng ñu ôh ti hruê ñu lŏ hriê. 29. Tơdah diih thâo ñu jing kpă, diih dưi thâo sĭt kơ hlei pô ngă klei kpă mâo leh klei kkiêng mơ̆ng ñu. Kdrêč 3. Phung anak Aê Diê. Êlan 1. Dlăng bĕ klei khăp prŏng Ama brei leh kơ drei, tơl ñu pia drei anak Aê Diê. Snăn yơh drei jing leh. Lăn ala amâo thâo kral drei, kyuadah diñu amâo tuôm thâo kral Aê Diê ôh. 2. Ơ phung kâo khăp, ară anei drei jing anak Aê Diê. Ya klei drei srăng jing ka bi êdah ôh. Ƀiădah drei thâo tơdah ñu bi êdah, drei srăng jing msĕ si ñu, kyuadah drei srăng ƀuh ñu msĕ si ñu jing. 3. Grăp čô mâo klei čang hmăng anei hlăm Krist bi doh ñu pô msĕ si Krist pô jing doh. 4. Grăp čô ngă soh jing gao klei bhiăn, leh anăn klei soh jing klei gao klei bhiăn. 5. Diih thâo Yêsu bi êdah leh čiăng mă hĕ klei soh, leh anăn hlăm ñu amâo mâo klei soh ôh. 6. Hlei pô dôk hlăm ñu amâo ngă soh ôh. Hlei pô ngă soh amâo tuôm ƀuh ñu ôh, kăn thâo kral ñu rei. 7. Ơ phung anak điêt, đăm brei arăng mplư diih ôh. Hlei pô ngă klei kpă jing kpă, msĕ si Krist jing kpă. 8. Hlei pô ngă soh jing dŏ yang jhat, kyuadah yang jhat ngă soh leh mơ̆ng mphŭn dơ̆ng. Anak Aê Diê bi êdah leh čiăng bi rai bruă yang jhat. 9. Hlei pô Aê Diê kkiêng leh amâo ngă soh ôh, kyuadah mjeh Aê Diê dôk hlăm ñu, leh anăn ñu amâo dưi ngă soh ôh, kyuadah Aê Diê kkiêng kơ ñu leh. 10. Hŏng klei anei arăng dưi thâo kral hlei jing phung anak Aê Diê, leh anăn hlei jing phung anak yang jhat. Hlei pô amâo ngă klei kpă, amâo kbiă hriê mơ̆ng Aê Diê ôh, kăn rei pô amâo khăp kơ ayŏng adei ñu. Bi khăp bĕ êdăng diih. Êlan 11. Kyuadah klei mtô anei jing klei diih hmư̆ leh mơ̆ng mphŭn dơ̆ng, brei drei bi khăp hdơ̆ng drei pô. 12. Leh anăn đăm jing msĕ si Kain ôh, pô kbiă hriê mơ̆ng yang jhat leh anăn bi mdjiê hĕ adei ñu. Leh anăn si ngă ñu bi mdjiê gơ̆? Kyuadah bruă ñu pô jing jhat, leh anăn bruă adei ñu jing kpă. 13. Ơ phung ayŏng adei, đăm bi kngăr ôh tơdah lăn ala bi êmut kơ diih. 14. Drei thâo kơ drei kbiă leh mơ̆ng klei djiê mŭt hlăm klei hdĭp, kyuadah drei khăp kơ phung ayŏng adei. Hlei pô amâo thâo khăp ôh ăt dôk hlăm klei djiê. 15. Hlei pô bi êmut kơ ayŏng adei ñu jing pô bi mdjiê mnuih, leh anăn diih thâo kơ pô bi mdjiê mnuih amâo mâo ôh klei hdĭp hlŏng lar dôk hlăm ñu. 16. Hŏng klei anei drei thâo kral klei khăp: Ñu săn asei mlei leh kyua drei, leh anăn jing djŏ kơ drei msĕ mơh săn asei mlei kyua phung ayŏng adei. 17. Ƀiădah tơdah arăng mâo ngăn dŏ lăn ala anei, leh anăn ƀuh ayŏng adei ñu mâo klei kƀah, ƀiădah hngah đru gơ̆, si klei Aê Diê khăp dưi dôk hlăm ñu lĕ? 18. Ơ phung anak điêt, đăm brei klei khăp knŏng hlăm klei blŭ ôh, ƀiădah hlăm klei ngă leh anăn hŏng klei sĭt. Klei jhŏng ti anăp Aê Diê. Êlan 19. Hŏng klei anăn drei thâo kơ drei jing dŏ klei sĭt nik, leh anăn ai tiê drei dưi thâo sĭt ti anăp ñu. 20. Tơdah ai tiê drei kčŭt kơ drei, Aê Diê jing prŏng hĭn kơ ai tiê drei, leh anăn ñu thâo jih jang mnơ̆ng. 21. Ơ phung kâo khăp, tơdah ai tiê drei amâo kčŭt kơ drei ôh, drei mâo klei knang kjăp ti anăp Aê Diê. 22. Leh anăn drei mă tŭ mơ̆ng ñu ya klei drei akâo, kyuadah drei gưt kơ klei ñu mtă, leh anăn ngă klei bi mơak kơ ñu. 23. Leh anăn anei klei ñu mtă: Brei drei đăo kơ anăn Anak ñu Yêsu Krist, leh anăn bi khăp hdơ̆ng drei, djŏ tui si ñu mtă leh kơ drei. 24. Jih jang hlei pô gưt klei ñu mtă dôk hlăm Aê Diê, leh anăn Aê Diê dôk hlăm diñu. Leh anăn hŏng klei anei drei thâo kơ ñu dôk hlăm drei, hŏng Yang Mngăt Jăk ñu brei leh kơ drei. Kdrêč 4. Yang Mngăt Jăk sĭt leh anăn yang soh. Êlan 1. Ơ phung kâo khăp, đăm đăo kơ jih jang yang ôh, ƀiădah lông dlăng phung yang thâodah diñu kbiă hriê mơ̆ng Aê Diê. Kyuadah mâo lu phung khua pô hưn êlâo soh mŭt leh hlăm lăn ala. 2. Hŏng klei anei diih dưi thâo kral Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Jih jang yang hưn Yêsu Krist hriê leh hlăm kđeh kbiă hriê mơ̆ng Aê Diê. 3. Leh anăn jih jang yang amâo hưn klei Yêsu amâo kbiă hriê mơ̆ng Aê Diê ôh. Ñu anăn jing yang pô roh hŏng Krist. Diih hmư̆ leh ñu srăng hriê, leh anăn ară anei ñu dôk leh hlăm lăn ala. 4. Ơ phung anak điêt, diih jing dŏ Aê Diê leh anăn dưi hŏng diñu leh, kyuadah pô dôk hlăm diih jing prŏng hĭn kơ pô dôk hlăm lăn ala. 5. Diñu jing dŏ lăn ala, snăn diñu blŭ klei lăn ala, leh anăn lăn ala dôk hmư̆ diñu. 6. Drei jing dŏ Aê Diê, hlei thâo kral Aê Diê dôk hmư̆ drei. Leh anăn hlei pô amâo jing dŏ Aê Diê amâo dôk hmư̆ drei ôh. Hŏng klei anăn drei thâo kral Yang Mngăt Jăk klei sĭt nik leh anăn yang klei čhuai. Aê Diê jing klei khăp. 7. Ơ phung kâo khăp, brei drei bi khăp hdơ̆ng drei, Kyuadah klei khăp kbiă hriê mơ̆ng Aê Diê, leh anăn hlei pô khăp, Aê Diê kkiêng kơ ñu leh, leh anăn ñu thâo kral Aê Diê. 8. Hlei pô amâo khăp amâo thâo kral Aê Diê ôh, kyuadah Aê Diê jing klei khăp. 9. Hlăm klei anei Aê Diê bi êdah leh klei ñu khăp kơ drei. Aê Diê tiŏ hriê leh Anak ñu mâo knŏng sa čô kơ lăn ala, čiăng kơ drei dưi dôk hdĭp kyua ñu. 10. Hlăm klei anei jing klei khăp, amâo djŏ drei khăp leh kơ Aê Diê ôh, ƀiădah Aê Diê khăp leh kơ drei, leh anăn tiŏ hriê Anak ñu jing mnơ̆ng ngă yang bi doh klei soh drei. 11. Ơ phung kâo khăp, tơdah Aê Diê khăp leh kơ drei msĕ snăn, jing djŏ kơ drei bi khăp hdơ̆ng drei msĕ mơh. 12. Amâo mâo ôh sa čô mnuih tuôm ƀuh Aê Diê. Tơdah drei bi khăp hdơ̆ng drei, Aê Diê dôk hlăm drei, leh anăn bi klă klei ñu khăp hlăm drei. 13. Hŏng klei anei drei thâo kơ drei dôk hlăm ñu, leh anăn ñu dôk hlăm drei, kyuadah ñu brei leh Yang Mngăt Jăk ñu pô kơ drei. 14. Leh anăn drei ƀuh leh anăn hưn bi sĭt kơ Ama tiŏ hriê leh Anak ñu jing Pô Bi Mtlaih kơ lăn ala. 15. Hlei pô hưn Yêsu jing Anak Aê Diê, Aê Diê dôk hlăm ñu, leh anăn ñu dôk hlăm Aê Diê. 16. Snăn drei thâo leh anăn đăo kơ Aê Diê khăp kơ drei. Aê Diê jing klei khăp. Hlei pô dôk hlăm klei khăp dôk hlăm Aê Diê, leh anăn Aê Diê dôk hlăm ñu. 17. Hŏng klei anăn klei khăp truh kơ klei klă hlăm drei, čiăng kơ drei dưi mâo klei knang ti hruê phat kđi. Kyuadah msĕ si ñu jing, drei jing msĕ snăn mơh hlăm lăn ala anei. 18. Amâo mâo klei huĭ ôh hlăm klei khăp, ƀiădah klei khăp klă suôt hĕ klei huĭ. Kyuadah klei huĭ mĭn kơ klei bi kmhal, leh anăn hlei pô huĭ ka jing klă ôh hlăm klei khăp. 19. Drei khăp kyuadah ñu khăp leh kơ drei êlâo. 20. Tơdah arăng lač, kâo khăp kơ Aê Diê, ƀiădah bi êmut kơ ayŏng adei ñu, ñu jing sa čô luar yơh. Kyuadah hlei pô amâo khăp ôh kơ ayŏng adei ñu, pô ñu tuôm ƀuh leh, si ñu dưi khăp kơ Aê Diê, pô ñu amâo tuôm ƀuh ôh? 21. Leh anăn klei mtă anei drei mâo mơ̆ng ñu: Hlei pô khăp kơ Aê Diê, brei ñu khăp kơ ayŏng adei ñu msĕ mơh. Kdrêč 5. Klei dưi hŏng lăn ala. Êlan 1. Hlei pô đăo kơ Yêsu jing Krist, pô anăn jing leh sa čô anak Aê Diê. Leh anăn hlei pô khăp kơ ama, khăp msĕ mơh kơ anak gơ̆. 2. Hŏng klei anei drei thâo kơ drei khăp kơ phung anak Aê Diê, tơdah drei khăp kơ Aê Diê leh anăn gưt klei ñu mtă. 3. Snei jing klei drei khăp kơ Aê Diê, tơdah drei gưt klei ñu mtă, leh anăn klei ñu mtă amâo jing ktrŏ ôh. 4. Kyuadah jih jang hlei pô Aê Diê kkiêng leh dưi hŏng lăn ala. Leh anăn anei jing klei dưi hŏng lăn ala, klei drei đăo. 5. Hlei jing pô dưi hŏng lăn ala? Knŏng hlei pô đăo kơ Yêsu jing Anak Aê Diê. Klei hưn bi sĭt kơ Yêsu Krist. Êlan 6. Anei jing pô hriê leh hŏng êa leh anăn hŏng êrah, Yêsu Krist, amâo djŏ knŏng hŏng êa ôh, ƀiădah hŏng êa wăt êrah. 7. Leh anăn Yang Mngăt Jăk jing pô hưn bi sĭt, kyuadah Yang Mngăt Jăk jing klei sĭt nik. 8. Mâo tlâo mta hưn bi sĭt: Yang Mngăt Jăk, êa, leh anăn êrah. Leh anăn tlâo mta anăn bi tŭ sơăi. 9. Tơdah drei tŭ klei mnuih hưn bi sĭt, klei Aê Diê hưn bi sĭt jing prŏng hĭn, kyuadah klei Aê Diê hưn bi sĭt djŏ kơ Anak ñu. 10. Hlei pô đăo kơ Anak Aê Diê mâo klei hưn bi sĭt anăn hlăm ñu pô. Hlei pô amâo đăo kơ Aê Diê ôh, bi luar Aê Diê, kyuadah pô anăn amâo đăo ôh kơ klei Aê Diê hưn bi sĭt leh djŏ kơ Anak ñu. 11. Snei jing klei ñu hưn: Aê Diê brei leh kơ drei klei hdĭp hlŏng lar, leh anăn klei hdĭp anei dôk hlăm Anak ñu. 12. Hlei pô mâo Anak mâo leh klei hdĭp, hlei pô amâo mâo Anak Aê Diê amâo mâo klei hdĭp. Klei hdĭp hlŏng lar. Êlan 13. Kâo čih klei anăn kơ diih phung đăo leh kơ anăn Anak Aê Diê, čiăng kơ diih dưi thâo diih mâo leh klei hdĭp hlŏng lar. 14. Snei klei knang drei mâo hlăm ñu: Tơdah drei akâo tui si klei ñu čiăng, ñu hmư̆ drei. 15. Leh anăn tơdah drei thâo ñu hmư̆ klei drei akâo, drei thâo kơ drei mâo leh mnơ̆ng drei akâo kơ ñu. 16. Tơdah arăng ƀuh ayŏng adei ñu ngă klei soh amâo bi truh klei djiê ôh, ñu srăng akâo, leh anăn Aê Diê srăng brei klei hdĭp kơ phung ngă klei soh amâo bi truh klei djiê ôh. Mâo klei soh bi truh klei djiê, kâo amâo lač ôh, brei arăng wah lač kơ klei soh anăn. 17. Jih jang klei wê jing klei soh, ƀiădah mâo klei soh amâo bi truh klei djiê ôh. 18. Drei thâo hlei pô Aê Diê kkiêng leh amâo lŏ ngă soh ôh, ƀiădah pô Aê Diê kkiêng leh kiă kriê ñu, leh anăn yang jhat amâo ruêh ñu ôh. 19. Drei thâo kơ drei jing dŏ Aê Diê, leh anăn jih lăn ala dôk ti gŭ klei myang yang jhat. 20. Leh anăn drei thâo kơ Anak Aê Diê truh leh, leh anăn brei leh kơ drei klei thâo săng čiăng thâo kral Pô Sĭt Nik. Leh anăn drei dôk hlăm Pô Sĭt Nik, hlăm Anak ñu Yêsu Krist. Ñu yơh jing Aê Diê sĭt nik leh anăn klei hdĭp hlŏng lar. 21. Ơ phung anak điêt, đăm kkuh mpŭ kơ rup yang ôh.